Hello viewers, apni welcome kuri ase Majang te, aro moi ekta aro video ani ase, etu toh Indo couple Mising la ase. Aur huni ase ki taikhan newly married thakise. Aur taikhan alak alak jaga te bi birai ase. Aur tai this time toh aha toh Meghalaya, Madhya Pradesh te tai birabole ahina thakise. Ekta hotel room te taikhan thakise. Hobole pare next din te taikhan etu hotel etu serving kura time te ahala time te thakibo na ki, taikhan aina sala hobo ki, taikhan tate thakia nai. To hobole pare taikhan to hiking kuri jaina thakibo, eneka hunibole pari ase. Aur etia taikhan bisari ase, etia bi napai na ase. Jungle te etu alak alak jaga te taikhan bisari ase, area te. Etia bi napai na ase. To ajikali ki hoise dunia te kobole napai na ase. Ajikali bishi sabole pai ase, missing case, kidnapping, aro alak alak sabole pari ase. Eneka toh kile hua ase, bujibole napai na ase. Aur etia etu la hunibole paise. Taikhan notun toh shadi kurina aha toh, eneka birabole aha toh, piche te ena khobor pa ase. Etia bi search kuri ase, baki etia bi pa nai. To kineka hobole ase, etu janibole napai na ase. Taila body khan bi pa nai etia bi. Kunba koise ki murder bi hoise na kina huni ase kunba. Alak alak bhabana bishi manu kuri ase. Apni khan social media te sabole paribo etu la video khan kene kene ja ase koina. Kene news te alak alak social media te sabole pari ase. Aru apni khan moi la video khushi pale please like, subscribe aru share kuri di. Morom para ase apni khan ke.